الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. Evet. Vel li kuvveti zevki. Mele. Doğru mu? Ha? Mesalisu el vehmunine. El hamisu. Ha? El hamilu li kuvvetil şemmi me xwendin. Em nakun vehmi û. Ha? Em nakun vehmi vehm. Na birim çi vehm ya. الحامل لقوة الذوق هو الشعبة الرابعة من الزوج الثالث الذي منبته الحد المشترك بين مقدم الدماغ ومؤخره من لدن قاعدة الدماغ، وتنفذ هذه الشعبة في الثقبة في الفك الأعلى إلى اللسان. آملو درينا Ya. والله. Sayfa çend devamı ها؟ Valla gori amin em hatine ve salisu ve salisu el vehmi. Meçli matla pencere na. Em natla pencere. ثالث وثالثة أمير ابن من رابعه ها؟ خنت آدم من رابعه خنت آدم. Ne güçlü Ne ne güçlü. Ne bre. وصفا ام جيش نعمة الرابع أه؟ ولكل قوة من قوة من هذه القوة آلة جسمانية خاصة واسم خاص. نقول ذكر علماء التشريح أن الحامل لقوة الشم إيه؟ زاويتان شبيهتان بحلمتي الثدي، والحامل لقوة الإبصار الزوج الأول من الأزواج السبعة أمات، والحامل لقوة الذوق أمر شكرنا. إيه؟ والحامل لقوة الذوق. دوام وده. هذا ولا؟ والحامل لقوة الذوق. ها تمام. تدي. والحامل لقوة الإبصار ما خنت. لقوة أرض بيجا والحمل لقوة الذوقية. إيه تمام بديتي ما كرمت. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu elhamdülillahi mil'a rahmeti ve si'at rahmetu kulle şeyin diye. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve ali ve ashabihi mil'a semavati vel ardı ve mil'al arşi vel kursi ve ma beynehuma ve ala ali ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Ama ba'd. Şimdi megul ki قال علماء التسليم ولكل قوة من هذا القوة آلة جسمانية. الأولى آلة جسمانية هي المسامات بالحس المشترك والنبطاسية، والثانية المسامات بالمصورة والخيال، وآلتها الروح المصبوب في بطن المقدم. ماذا يقول؟ إذا ذكر علماء التشريح أن الحامل لقوة الشم أوهامه إذا والحامل لقوة الذوق. تمام. الحامل لقوة الشم، الحامل لقوة الإبصار مهدياغو، إذا الحامل لقوة الذوق السيا. Yani تسكي تعمدكي تبي فيها شورى فيها شيرينة فيها خوشة فيها تعالى فيها فيها كل تينيلو. ها؟ سيدنا ها؟ Beyin ها؟ Bazı beyni insan ve her yetiş için sorumlu. Mesela ez ona insan ki seçar zamana hindike seçar zamana her zamana ki diçe dikeve ki beyni insan. Mesela de de ev kadar ki haber da film filan insan ki terapi qadası derbas kirmu beyni wî tarafekî zarar dîtibû çend zamana zanibû zaman. Zimanekî bû, du ziman bû, wan ji bîr kiribû. Çunkî wî beyînê ku ji wî sorumlî ye, ew wî zerar dîtibû. Do yek li vira li ber dikanê, yekî boşatî. Min wî dî gêncekî bû, pirsayî kir, min jê re got, ji min re got, got wele min terefî qezasî derbas kiriye, got min terefî qezasî derbas kiriye, got ê min got te li ku derbas kiriye, got wele min ji bîra kiriye min li ku derbas kiriye. Got nayê bîra min, got beyînê min zirar dîtiye, nayê bîra min min li ku terefî qezasî jî derbas kiriye. Yanî beyînê însan her bölümekî ji tişkî sorumlî ye. Mesela hinek ji zewqê sorumlî ne, hinek ji dîtinê sorumlî ne, hinek ji te'mê. Neyse wan mêrik dibêje yanî îcabî ku tiştek tê bibêjî û daha xweştir wan mêrik dibêje. Erê yanî tu jî zan be bi serê min dikeve ji bo ku besta te dersa min were ha. Welhamilu liquweti zewqi huwe eş-şu'betu rabi'etu Hatî heft şube ne, şuba çara, ew şuba çara jî mîne zewcî salis, çifta sisiya, ew çifta sisiya jî ku ellezî menbetuhu elheddul muştereku beyne muqeddim dîmaxî ve muexirîhî. Heddê muşterek di navbeyna pêşiya mêjî û dawiya mêjî min ledun qaîdetî dîmaxî ji ciyê oturuşa mêjî yanî ji binî de. Belê. Yanî mêjiyê meriv ji alî paşiya serê meriv û paşiya serê meriv tebeqa en binî a ji wê derê ev zewq ji wê derê derdikeve. Zewq ji wê derdikeve. Tamam. Ve tenfezu derbas dibe hadî şu'betu evî şu'be hanêka evî qenalê hanêka derbas dibe fî suqbetîn di qulikekî da fîl fekîl e'la di çena jorîn da diçe digê kê derê îlel lîsanî heta tê ziman serê ziman. Yanî gunekî ew çi be, ew di binê mêjî de ji paşiya serî heta pêşiya serî û berê xwe dide wê qulika ku tê seriya ziman, a wê binê çi dide wê derê wî zimanî wî devî a ew tehm ji me re tehmê çêdike. Viya şêrîn e, viya tirş e, viya xweş e, viya teal e, viya ewa ye we. We îla ku ne ew be, ew ê me re hema çi bixwe eynî ye. Erê. Allahu Allahu Ekber ya Xwedê Teala çawa çêkiriye lo. He? Allahu Ekber. Tiştî ecayîb e ya. Ya. Peki me evê quweta sem'ê fehm kir ê zewqê yanî. Em îca bên ê quweta sem'ê. Elhamdû li quwetê sem'î ê pênca evî ye. Kîjan bölümê beyîn ji godarîkirinê ja sorumlî ye. Welhamidu li quwetê sem'î huwe el-qism el-ewwel min qismey zewcî el-xamis Qismê ewel ji her du qismê çiftê 50. Damar ne van anika em nizanin. Wala ji min jî damar in. He? Damar in damar. Ya ez kelimekî bêjim daha doğrusu. Yani serê insan wexta qapaxê serî bê rakirinê Dengê tê te. Ez nizanim wek di destê xwe pêşiyê wan di hev de derbas dike. Te derbas kir? Ev kafa tasî ku dibêjin ew ya kompîla ji nîvê em bêjin kafa tasî serî da. Orta seriye ya orta seriye ma ku dige heta eniyê wan dera û heta paşiya serî ew ya wek pêçiyê desta ku di heva derbas kî ew ya dugmê wî di heva derbas kiriye. Îca ji wî bi şûnda jî ji alî eniyê da ji alî guh de guhê din paşiya serî ew jî bi çar ciya wisa gêçirmelî di hevdî de derbas kiriye. Yanî Xweda wisa çêkiriye ku sibê însan doktor ka va ava teknîk fêde bibe. Bi wan diyar mêjî qapaxê rakin, kêlekê rakin û ewan gêçermeliya dîsa deyên dewsa wî, ewî gêçermelî dîsa ciyê xwe bibîne ti zirakî nebîne hîç. Yay daha tê ku eqlê me nagihîje pir in ama tabî em ter jê fehm nakin. Welhamilu liquweti sem'i huwe. القسم الأول من قسمي الزوج الخامس الذي منشأه خلف الزوج الثالث. لبشتا شفتي ومنبت هذا القسم بالحقيقة هو الجزء المقدم من الدماغ. Ciyê şînbûna vî qismê sehkirinê di heqîqet de ew cuz'ê pêşî ji mêjî. Yanî pêşiya yanî ew qismê pêşîn ji beyîn ew jê sorimlî ya. Yanî ew ji bo çi ye? Ji bo sem'ê ye. Yanî wexta ku meriv goyê xwe seh dike ew Esasê temelê ciyê sehkirinê ku tê ew ewka wî, ew uyariya wî ji pêşiya serî ji mêjî bi bal guh ve tê û ku deng tê meriv, meriv seh dike. Yanî ew qula guh dê me diçe wê derê ha. Rast e. Qula guh diçe pêşiya serî dê me. Ez wilan. Go wekî çav. Ew deng û fotrafê wî tiştî olduğu gibi rapor dikin ji beyîn re ji wî bölümî re wextê rapor dikin jê re ew lê dinêre qerar dide û divê ew e dişîne. Yanî çav û go nînin esil evê ku wî tiştî qebûl dikin beyîne. Mêjî ye mêjî. Mêjî ye mêjî. Ya mêjî mêjî baş yanî başî başina bî fabrîqe ya. Aynen. Fabrîqe kî ya. Welhamilu li quweti lemsî. Belê. Ê ku quweta lemsê ku me destê xwe canê xwe bi cîkî dike me dibê ev ya nerm e ev ya hişk e ev ya ewha ye rutûbetlî ye ev ya nam çi ye ev ya ev yanê ka welhamilu li quweti lemsî sairul e'sabî. Belê. Damarê din in. Ve xusûsen özellikle damarê ennexaiyetu. Yanî nexaî bize ew mêjiyê ku di piştê de ye ji serî dam ji serî binê serî û pişt bi heva ye. Pê te di piştê de he? Nexaî çi ye? Te ew qula ku mêjî tê de heye ya di hundirê esiya de. A ew ê qula nexaî tê gotinê. Mesela ji serî dikeve piştê hetanî qalçikê tê. Ê çoka heta ji çoka heta ewkê tê qalçê tê, ji çoka hetanî binê ling tê. Ê mil heta enîşkê tê, ji enîşkê heta girmilkê tê. Îca di wê derê de sinir damarî hene, di wî sinir damarî de ê nêka ji bi heva digihêne hevdu bi hevdu diqel dizeliqin nazeliqin ez nizanim. Em ji hev fehm dikin? Wala min nexaiyê dernexist. Seyda sebir bike te heywana şerjê kirine. Di pişta heywan da, di çîmê heywan da, di ranê heywan da, di milê wî da, di qolê wî da mêjî heye. A ew mêjî ê ku temasê fehm dike ew mêjî ya. Bahsa çi ye? Bahsa beyîn e. Tamam. Yani ceala serî ceal. Ev ulan. Ha. Yani nexaî binê. Nexaî nîne ew aslında nuxaî. Nuxaî. Tamam. Failun yani omurilik kovu heye İca ku bê ê serî re'sul nuhaî yani dibe. Yani evê ku wisa tê de wisa weke çe'lika hene çe'lik çe'lik. Çe'la serî. Sida mêjiyê piştê, mêjiyê mila, mêjiyê çoka, mêjiyê re'na yani esasê his ev mêjî ye. Ku ne ev mêjî be his tune ha. Ev mêjî nî be his tune. Ana mêrikekî destê wî pûç e. Dengê min tê te? Ha ew destê pûç destê xwe bidê wî destê pûç hêsa tişkî nake ha. Çima? Çimkî ew mêjî pûç bûye. Omurilik, omurilik. Omurilik. Navê Tirkî Tirkî devê me pê nebe. Xwedê ji me dûr bike navê Tirkî omurilik e navê omurilik e çi ye tişkî wisa cem. Omurilik a. He? Omurilik e. Cewş çi ye? Cewş yani yani ku iç iç içli iç. İçli olan şey. Tamam zaten omurilik fail. Omurilik. Omurilik yani ew ê ew ê ew gav. Omurga. Evi esti ku serî çi ya qoyru soxu ew a. Omurilik. Awa awa. Ana heywan kî sebir bike. Tu heywan kî hûr dikî. Di pişta wî de movik movik tune ne. Di nava wan movika de mêjî tune işte ew mêjî ya. Çima meriv ez pişta meriv dişkê meriv felç geçirmiş zanî? Omurilik de mêjî ye ya. Sinêra meriv sax pê were. Eger ew dike meriv felç geçirmiş. Şu an mesela evet. Yani Bu ne ama şimdi ana iş ev ev mêjî tenê ya. kan xwîn çe ser mêjî wî direkt pî feçkî. Ya. Tamam yani ya. Eski doktor batı heye. Mêjî bi çi ba ya? Ana ana doktor nîne ew jî hinkî fenê xwendiye. Ya ana tişek em bê fena me ji awan çêtir e bisekine lo. Tamam kerem ke zona. Yani nate fam kirinê qey. Fetebeyyene min hâzâ ziyat kirinê enne mebde a'sabil havasil arba'ati başlangıca damarı havasi arba'a huve mukaddem dimaği. Havasi arba'a çine? Ku koze, deve, ka'be, guhe. Ama havasi arba'a ev yani ke damarı wan pêşiya mêjiye, ser pêşiya mêjiye. Ve mebde'u a'sabil lemsi başlangıca damarı lemsi dokunmu? Evet. Yani ev kuva ku dokunmayı taşımış dike de beyni insan da ev koderiye. أو هو الدماغ والنخاع الذي مبدأه أيضا الدماغ. أو ميجية الدماغ ميجية والنخاع أو ميجية عسياية الذي مبدأه أيضا باشنكجا دماغه قفايا وأكثرها نخاعية بروي إيه بدنه إيه چوكايا إيه ملايا أبي رعنايا إيه بشتي. وقوة والعامل لقوة اللمس صاير العصبي تبدأ لكم. ها؟ تبدأ لكم نظام. كده والقوة لصائر اللمس لقوة اللمس صائر الأعصاب وخصوصا النخاعية. فتبين من هذا أن مبدأ أعصاب الحواس الأربعة هو مقدم الدماغ نوصل. ومبدأ أعصاب اللمس هو الدماغ والنخاع. Yani sinir ev dokunma sinir sisteminin La Xwedê te razî ye, Tirkî xeber vedî. Ez ulan. Ez ulan dev Tirkî berde. Min got nana bi kurmancî ev de yani destdan destpêkirin eva sinira wî destpêkirina wî ji ku ye? هو الدماغ والنخاع. Tamam. دماغ بينه هو النخاع. والنخاع عسي ميجي عسيه. ميجي عسيه إلك شرب إلك. Ellezî ew nixa'a ku mebde'uhu mebde'î nixa'i eyda eddîmağu. Ji ew jî diçe diçe serî wî diçe digihîje. Ama ve ekseruha nixaiyetun. Pirê wî Pirê wan jî îlikin belê. Pirê elkiye. Erê. Felî eclî zalike ji bo xatirê viya qala Apo Şêx gotiye İnne aletel hissil müştereki huve ruhul masbubu fi mebadi asabil hissi la siyema fi muqaddemil dimağ. Evet. Ji bo wê Apo Şêx gotiye aletê his hisa müşterek. Tamam. Huve ruhul masbubu ew ruhê ku hatiye rijandinê fî mebadiî asabil hisî di başlangiça damarê hisê de. La siyema xisûsen ew mebadiê asabê hisê jî ku fî miqedemî dîmaxî di pêşiya mêjî de ye. Welem yequl mutlaqa. Nego aletul hisl müştereki ve ruhul mesbubu mutlaqa negotiye. Çimkî çima? Welem yequl mutlaqa fi dima muqaddemi dimaği negotiye mutlaqa di muqaddem dimağê de ye. Çima? Fe innel hisl müştereke hisl müşterek ke re'si. Ke re'si eyni. Wekî serê kanîkî ye. Keresi eynin teşe'ebu minhu xems enhar. Keresi eynin wekî serê kanîkî ye teteşe'ebu minhu şu'be dibe ji wî serî xemsetü enharîn pênc nehir der. Ewsa jê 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 ew dibin jê yani dal. Yani dibê çi? Dibê kî ev serê însan kanîkî ye pênc çem jê derdikeve. Yani eva dubara pê qesd ka ha. Qeder ke yek jê bîn dertê, yek jê tam dertê, yek jê sekirin dertê, yek jê dîtin dertê, yek jê ku mer destê mer ya bedena mer tişkî dibe, mer hisa nerme, germe, xweşe, şîrîne, tale ew ya dike. Belê. Oldu ya bu. Belê. Ve kana ruhul masbubu fil batnil muqaddem huve aletul hisil müştereki vel xiyal. Belê. Ew ruhê ku hatiye sabkirinê di hundirê Kaneyê a min weke ev neye Seyda? He? A te kaneyê a min weke ev neye? Wala a min kaneyê. A min weke ev neye. Hemzeyê li serê ye ya. El a te elif serê ye am tune am kaneyê. Ve kane keenne wala neyse. Ve keenne ruhel masluve fil batnil muqaddem sanki ew ruh ve aletun lil hisil müştereki vel xiyali. Yani esas ku ruh nîme yani ew jî ew ha ew jî. Ew quwetekî ye ez ona ku hatiye rêtin di pêşiya Bibêjim. di pêşiya wê valeyiya serê însan da. A ew e aletê hisa müşterek. Çi bibêjim? Belê. Di mirinê de di mirinê de ku meriv dimire qenaeta min ewilî mêjî diçe. Ji xwe heta mêjî neçe. Heta mêjî neçe. Ha? Heta mêjî neçe. İnsan namire. Çünkü ez kelimekê dibêjim çima mêjî çünkü divê di qelb da wan didine makînê dibê wala mêjî da eqil tişkî nemaye ruh derketiye ama qelb hê lê dixe. Yani demek ki ewilî ji ruh ji mêjî dertê qelb dewam dike heta midekî makîne hebe wekî ew ku reîsê rewşê İsraîl 9 sala ew ma. Di qomayê da ma bîtkî heyatî da ma. 9 sala. Ew nizam navê çi wehşo bû mir yani geber bû. Aryan Şero. Wala nizam naxi kî bû ezan tiştî wisa hebû. Bir de ew ku jî wisa malo ew yekî ku bi qumarê di televizyonê de dileyîstin ew ya rehet bû nemir ha. Ona nizam. Digo bi digo kaç milyon kî ser? Û dibû êvar û her kesî televîzyona xwe vedikir û digot hela bên suala dîtpirsî û yan jî xelkê ku cewab bida îca pere qazanc dikirin. Kenan Kenan Işık. Seyda Kenan Işık bû. Ha tiştî wisa bû. Ew dê qey nemir ha. Tamam. Yanlış min nego ne wisa. Erê erê. Tiştî wisa bû ew ew xerabkî hetayê hebû navî çi bû ama behsa jin mina dikir. Ew konî bû. Navî he? Ew yê Elewî. Wela Elewî na Elewî ez nizanim feqet ez zanim ew jî tiştî pîs bû. Erê erê. Hetayê lê bû ew jî. Hatayê nîbû nîbû. Hatayê bû Hatayê. Tuncelî bû. Milletvekilî bû. Ew ê ew ê ku dibê na ê ku ez dibêjim ew ya jî keta qomayê ji qomayê derket nemir ha. Sakî du sal sê sal di qomayê da ma nemir. Ha Mihemed Elî Erbîl Erbîl. Ha Mihemed Elî Erbîl tamam. Benê zolam kerem ke bira qeder. Aha. إلا أن ما في مقدم ذلك البطن وكان الروح المصبوب في البطن المقدم دبيا إلا أن ما في مقدم ذلك البطن بالحس المشترك أخص. Tamam. أو ما يكد بيشيا وي بطني دايا بطني كو مصبوبة تيدا بطني كو مقدمة مصبوبة تيدا التي أو دمار مامارا أو يا بحسها مشترك دها خاصة وما في مؤخره بالخيال أخص. إي بيشي حساب مشترك إي باشي خيال را daha uygune daha خاصة. Tamam. Yani peşiya mecni her tiştî hez dike müşterek yani dibe eval berçava ê ne berçav te. Ama ê paşîn ise xiyal tenê yani ê ku were xiyala meriv meriv tesewura wan bike tesewura xiyala miyala. وإنما تتأدى الإدراكات الحسية من الحواس بواسطة الأرواح التي في الأعصاب إلى التي في مبادئها المتصلة بالروح المصبوب في البطن المقدم. عبارة جملة كي. وإنما تتأدى الإدراكات الحسية إدراكات حسية قوية الشعبة سعى كرنا طعم كرنا بين كرنا تتأدى الإدراكات الحسية من الحواس تدا أدا كرني بواسطة أرواح التي بواسطة وان روحك في الأعصاب دي دامارة ضيا ديجا أو تتأدى تتأدى بواسطة وان إلى التي ببالوانك في مبادئها دباشرنجش أخوي المتصلة بالروح المصلوب في البطن المقدم. دمبادئ متصلة بالروح مصلوبة بيشيدة جوان ببالوان بدره. يعني حصة إدراك أوابج إدراكات حسية بمقدمة بطن الروح بدمارة دانه. تمام. ده إجا تتأدى إذا تأديت كجوي دري إلى التي بل أوان إدراكاتك في مبادئها مبادئ أوان حواسدا المتصلة أوجي بالروح المصلوب في البطن المقدم أوجي متصلة بروح مصلوب بطن مقدم ديا أجوي دري تي أداكرين باليزا. يعني تعبير أفسيدا. أم بين دكن دنگتهم دبينن بواسطة روحي كو دميجي دامارا دايا جوي دري تي أداكرين دارا ببالچوا دده باشتنگیتا بروحي كو مصلوبي دبطن مقدم ده. يعني جميجي بسا أم بيجن. Ji mêjî ku dide çavên vedikin em dibînin. Ji mêjî ku dengkî çê bibe dide go em şa dikin. Dide poz em bîn dikin. Dide dev em tam dikin. Ava na. Dide lemsê em dest dinê filan dikin. Wel fadilu şarihu Xwezî negotana Fadilê şare fesere mego et innema teteedda el idrakatul hissiyetü min el hewasi bi vasitil ervahi mego. Ya Fadilê şare gotiye fesere tediyete bi en tesirel keyfiyatul mahsusetu keyfiyatê mahsuse seyir dikin fil ahsabi di damara da keyfiyat di damara da diçin ila aletil hissi müştereki diçin bal aleti hissa müştereke va Wisa gotiye. Çime piştî vê gotina xwe ku ewa gotiye iştexele bi beyan îstibadî gote wala ev tişkî dûr e. Ew xwe gotiye û gote dûr e jî. We bi teşnî el wardî ala tefsîrî û li ser tefsîra xwe jî teşnî kiriye gote ev ya nabe. Yani demekî dîsa em ê wiha bibêjin ev îdrakatê hissiye ji hewasa bi wasita ewan ruhê ku di damarê mêjî de ne û ji wan başlangıç dikin bi bal dizeliqin bi wî ruhê ku mesbûbê di hindir de ye bi wî re temasê dike û merv indî sa dike dibîne tam dike deng tê meriv van tiştikan. Ya ku innema teteedda ev teeddî esasê ser yîr çekine ve teeddiyetu hahuna teeddiye di vir de ev e. Ve teeddiyetu hahuna istiaretun an idraki nefsi bi vasiteti ruhil masbubi illa kulli hissin mahsusehu. Teeddiye yani ku efendim ji mêjî bi bal gova deng, bi bal çava dîtin, bi bal deva tamkirin, bi bal poz va jî heye, poz jî heye ne wisa? Bele ew jî bîne. Poz jî bînkirin. İca dibe ki ve teediyetu hana istiaretun min idraki nefsi bi vasıtı ruhil masbub de idraka ila kulli hissin ve bal her hisseki va idraka her hissi mahsusehu. Herkes mahsuse xwe saat ke. Yani evi çav dîtinê saat ke. Dîtinê dibîne. Evi go deng saat ke. Mahsuse wî ew e. Evi poz mahsusî bînkirine. Evi dev mahsusî wî efendim tam kirine. Ew jî bi vasiteti ruh ellezî huve mebde'un müşterekun lil cemî'î. Tabii ku ruh tê tune ve evana hişkî tişkî tê tune yekî tabii. Vasita ew ruhê ku ruh ellezî huve mebde'un müşterekun mebde'ê müştereke ji bo tevara. Na ve bi vasiteti bir dakika. Ve tediyetu havna istiaretun min idrakil nefsi bi vasiteti ruhi el maslubi ila kulli hissin idraka mahsusehu ebu yek ve bi vasiteti ruhi. Ev ya tediye istiare ji idrakiye. İca ve bi vasiteti ruhi yani ve tediyetu havna istiaretun min idraki ve min idraki nefsi bi vasiteti ruhi. Hatta bu ederi var. Oldu. Ve min idraki nefsi bi vasiteti ruhi ellezî ve mebden müşterekun lil cemî'i de idraka mesele cemî'il mahsusati. Yani mesela te tişkî diye di xiyala xwe de dikarî fotoğrafı wî di qafê xwe de çi. Adiye jî bi vasita ruhê ellezî ve mebden müşterekun li cemî'il herkesê re mebde'ê müşterek ruha ku ruh tune be tişkî jine. A bi vasita wî idraka çi dike mesele cemî'il mahsusati. Tamamê mehsûsata mîslê wan, dengê wan kare di qafê xwe de çêk. Ve îttîsalul ehsabî leyse li temhîdî turqin tesuru fiya el keyfiyatu. Binê vel fadilu şarihu fesere tediyete bi en tesîr el keyfiyatul mehsulatu fil ehsabî ila aletil hisî. Tedî viya xera kir. Îca viyan dîsa got. Avête wê derê dîsa ha got çi? Ve îttîsalul ehsabî leyse li temhîdî turqin. Ji bo hazirkirina hinkî riya tesîr û fiya bi here diwan riya da el keyfiyat û keyfiya diwan da here a îttîsala ehsaba ne ji bo wan. Fe innel keyfiyatî la tenteqîlu min mewduatiha keyfiyat ji cihê xwe narin. Tamam. Ve idrakun nefsî Leyse bi müteahhirin an mülakatil leyse bi müteahhirin an mülakatil hawasi lil mahsusati bi zamanin teqta'u fiha tilkel mesafat. İdraka nefsi idraka wê leyse bi müteahhirin İdrak müteahhirin an mülakatil hawasi lil mahsusati. Hawas mesela dest, çav, ling evana ku digihîjin mahsusatê xwe. Yani dîtinê, se'kirinê û ez te re bêjim teemdkirinê. Tamam ez olam, tamam tamam. İdraka nefsê ne müteahhirê ji mülakata hewasa ji mahsusata de müteahhirê bi zamanî Bi hev re ferq dikin ha. İdrak bi hev re ye. Bi zamanî tuqta'u fî tilkel mesafat bi zamankî ku ew mesafê qetil be hê bigihîjêkê bi paşiyê wisa nîne. Belê. İdraku nefsî leyse bi müteahhir. Lê çi ye? Bel huwe idraka nefsî ibaret xwe Bel huwe li ittisalil erwahî bi mebdein wahidî. Ji bo ku rû muttasilê bi cîkî ve ne, bi mêjî ve ne. Bel huwe mujtemi'atun fi mewdi'in Bel huwe li ittisalil erwahî bi mewdi'in wahidin mujtemi'atun fi mewdi'in mujtemi'ê tev di cîkî de ye'udduha lil ihsasî ye'udduha mujtemi'atun fi mewdi'in wî mewdi' ye'udduha wî topluma wî hazir dike lil ihsasî ji bo ihsasê re. Rast. Ve baqî kelamê şeyx zahir e. Ve baqî kelamê şeyx kelamê apê şeyx ê mayî jî zahir e, zahir e. Esabekumullahu xeyran kesîran. Ve iyana ve iyyakum.